Bienvenida, bienvenido al día 11, Comiendo para lograr el equilibrio. Muchos aprendemos sobre la buena nutrición recopilando información de muchas fuentes externas. Las etiquetas de los alimentos, clases sobre salud, recetas y artículos. Pero hoy, Deepak nos ofrecerá otra forma de ver la comida que está más en armonía con nuestros cuerpos y nuestras necesidades únicas. Como hemos estado aprendiendo, la ciencia del Ayurveda, aunque antigua en su existencia, nos brinda perspectivas profundas y a su vez simples que para muchos pueden ser nuevas. En la discusión de hoy, Deepak comparte con nosotros cómo al escuchar a nuestros cuerpos podemos elegir la mejor comida que nos ayudará a sentirnos energizados, equilibrados, vitales y plenos. Entonces, toma un momento para acomodarte, mientras Deepak nos cuenta cómo podemos realmente comenzar a nutrirnos siguiendo la dirección de nuestros cuerpos intuitivos. Y luego, meditaremos juntos. Food is consciousness. It is concentrated, intelligent energy that nourishes the body, mind, and spirit. When we eat natural, whole foods and drink an abundance of clean, fresh water, we enhance our prana, the life-giving energy that enlivens our entire beings. La comida es conciencia, energía concentrada e inteligente que nutre el cuerpo, la mente y el espíritu. Cuando comemos alimentos naturales y completos y bebemos abundante agua limpia y fresca, realzamos nuestro prana, la energía vivificante que anima a todo nuestro ser. In Ayurveda, a balanced diet does not revolve around fats, carbohydrates, proteins, calories, and vitamins. Many of us know these aspects of what we eat through our intellects, not through direct experience. En Ayurveda, una dieta balanceada no gira alrededor de grasas, carbohidratos, proteínas, calorías y vitaminas. Muchos conocemos estos aspectos sobre lo que comemos a través de nuestro intelecto, pero no por experiencia directa. Instead, Ayurvedic nutrition's origins are in nature and doshas. Our body compositions play an important role. When we take the first bite of food, for example, the doshas receive a great deal of information primarily through taste. A diferencia de esto, los orígenes de la nutrición ayurvédica están en la naturaleza. Y los doshas, la composición de nuestros cuerpos, tienen un papel fundamental. Por ejemplo, cuando mordemos el primer bocado de comida, los doshas reciben una gran cantidad de información, principalmente a través del sentido del gusto. We find ourselves instinctively drawn to those foods that incorporate a mixture of 6 essential tastes: sweet, sour, salt, bitter, pungent, and astringent, favoring some tastes more than others to align with and balance our doshas. In this way, we learn to follow our innate intelligence and intuitively eat a balanced diet. Nos encontramos atraídos instintivamente por los alimentos que incorporan una mezcla de los 6 sabores esenciales: dulce, agrio, salado, amargo, picante y astringente, favoreciendo algunos sabores más que otros para alinearnos y equilibrar nuestros doshas. De esta manera,
aprendemos a seguir nuestra inteligencia innata e intuitivamente comemos una dieta balanceada. It's important that we appreciate and celebrate food and all that it does for our bodies. Eating with awareness, taking our time as we chew our food, and sitting at a beautifully set dinner table with loved ones, rather than in front of the television, are habits that create an ideal metabolic environment for both our mind and body. Es importante que apreciemos y celebremos la comida y todo lo que ella hace por nuestros cuerpos. Comer con conciencia, tomar tiempo para masticar y sentarse a una mesa bien puesta con seres queridos en vez de frente a la televisión son hábitos que crean un ambiente metabólico ideal, tanto para nuestra mente como para nuestro cuerpo. Opting for fresh organic produce ensures our bodies get the maximum nutrients nature has to offer. Choosing foods that offer a variety of color helps keep our meals balanced and phytochemical rich, while pleasing our senses of sight, smell, and taste. Elegir productos frescos y orgánicos asegura que nuestros cuerpos reciban todos los nutrientes que nos ofrece la naturaleza. Elegir alimentos que ofrecen una variedad de colores ayuda a que las comidas se mantengan balanceadas y ricas en fitoquímicos, mientras satisfacen nuestros sentidos de vista, olfato y gusto. Consider how wonderful it is to enjoy a visually pleasing plate, abounding with fresh, nutritious food. We feel energized and alive. Piensa en lo maravilloso que es disfrutar de un plato visualmente agradable, repleto de alimento fresco y nutritivo. Nos sentimos energizados y vivos. As we learn to eat in harmony with our bodies, we begin to eat in ways that truly benefit us. Choosing foods intuitively, using nature's cues, helps prevent and heal us from illness and enables us to feel balanced, vital, and whole. Al aprender a comer en armonía con nuestros cuerpos, comenzamos a beneficiarnos. Elegir alimentos intuitivamente usando las señales de la naturaleza nos ayuda a prevenir y curar enfermedades. Además, nos permite sentirnos equilibrados, vitales y plenos. Let's prepare for our meditation and consider our centering thought. I choose foods that help me thrive. I choose foods that help me thrive. Preparémonos para nuestra meditación y consideremos nuestro pensamiento central. Elijo alimentos que me ayudan a prosperar. Elijo alimentos que me ayudan a prosperar. Now let's prepare for our meditation. Make yourself comfortable and close your eyes. Ahora preparémonos para nuestra meditación. Ponte cómoda, cómodo y cierra los ojos. Begin to be aware of your breath and just breathe slowly and deeply. With each breath, allow yourself to become more at peace. Comienza a tomar conciencia de tu respiración y simplemente respira. Lenta y profundamente. Con cada respiración, siéntete más en paz. Now gently introduce the mantra silently to yourself.
Ahora poco a poco introduce el mantra, repitiéndolo silenciosamente. Om Vardhanam Nama. Om Vardhanam Nama. Which means I nourish the universe and the universe nourishes me. Significa, soy el que nutre al universo y el universo me nutre y sustenta. Om Vardhanam Nama. Om Vardhanam Nama. Whenever you find yourself distracted by thoughts, noises, or physical sensations, simply return your attention to silently repeating the mantra. Om Vardhanam Nama. Cada vez que te sientas distraído o distraída por pensamientos, ruidos o sensaciones físicas, simplemente regresa tu atención y empieza a repetir silenciosamente el mantra. Om Vardhanam Nama. Please continue meditating. I'll mind the time, and in a while you will hear me ring a soft bell, letting you know it's time to end. Por favor, continúa meditando. Yo cuidaré el tiempo y en un momento me escucharás sonar una suave campana, dejándote saber que es hora de terminar. Om Vardhanam Nama. Om Vardhanam Nama. Silently in your mind. Silenciosamente en tu mente.
Please stop repeating the mantra. Take some long, deep breaths and give yourself time to rest. Por favor, deja de repetir el mantra. Respira profundamente algunas veces y date tiempo para descansar. When you feel ready, open your eyes. Cuando estés lista, listo, abre tus ojos. Throughout your day, focus on this centering thought. I choose foods that help me thrive. I choose foods that help me thrive. I choose foods that help me thrive. A través de tu día, enfócate en este pensamiento central. Elijo alimentos que me ayudan a prosperar. Elijo alimentos que me ayudan a prosperar. Elijo alimentos que me ayudan a prosperar. Namaste.